Geburtstag. Pisło mi już bez 60 lat, ale takiego geburtstagu jak latoś to jeszcze nie miał. Bez te lata roztomajte mi ten dzień ślatywał, rozgłoś pasowniejszym razem bażyjan korniu, osobliwie kiedy na poczniach medykować wiele lot już tyrom na tym świecie, a wiele mi jeszcze zostało, albo ty ze srogą paradą jak przy Abrahamie. No ale latoś to było blank inakszy. Jak zawdy poszłek przez rańca do Petra na piwo, trafiłech tam poru sznaps kamratów, a jeden z przyjacieli, szynki z tej kaczmy, dał mi gyszynk, zaklajstrowano kuweta i kozą mi ją dopiero doma otworzyć. Jak hino wyczyźbiał, spamiętał się, wspomniał mi się ten gyszynk, ta kuwerta od gospodskiego, no to że ją wyjmnął ze kabzy, była już deczko popuczono, poskurcano, łowejże chciałem ze wszystkich zajtów, można jakie pieniądze będą dryny, albo przeca nie jeden geltak, a teraz dopiero i penzyjo, we tej kaćmie żech przetyrmanił i do ostatka rozfiąkał. Ale nie, pieniędzy dryny nie było i no bilet do spa. Wiecie, to jest spa na 3 godziny. Do tych, którzy nie do ostatka miarkują, co to tak naisto jest te spa, to żykna, że to skrót duplikuje się jako zdrowo woda. Od takiego łacińskiego, a z druga sanus per aquam. Ludzie, kaj by mnie tam diosi zaktudzili do jakiegoś spa. Przeca to jest no dla tych wszystkich paniczków, które mają zabranych chłopów, szaców, absyfikantów, galantów, nabijacy, albo jak ich tam jeszcze inaczej mianować, albo tych wszystkich, wiecie, przeskoczków, którzy nie blank do ostatka miarkują, jeśli są chłopami albo babami, a nie do takiego poziomnego ślązeka, nikejo. Ale nie dało mi to pokój. Wylozę się po lekuśku z chałupy, zakulwitowałem się do birsztury naprociw tego spa, luchnąłem 3 piwa za rają, ku temu jeszcze można jako seta i ludzie srał pies deptom do tego spa. Wlazuje rań, a sam marmury, sztramski parkiet, miast dylinów messingowe, krąlojchtry, żdżadła na ścianach naokoło, a za taką toflą stercy grypno dziołka. Ludzie, wykole ten auschnitt aż do pępka, pełno piątka i to jeszcze fedrująco, kieculka ledwa do półżytków. I przywieźnie się ta dziołcha mnie pyta, co ty sam nie przywiezł? No kozałek ten bilet, ona mi dała 2 takie szykownike paksliki, kozała mi pójść do tej garderoby, przebić się i wlejść rań do drugiej. W jednym tym pakietliku był ci badymantel, szarłatny ze białą chlauską i stringi. Ludzie, próbowałem praja tak by tak, wróciłem się nazad, pytał się, ili nie mają sroczych numerów, nie? Ten badymantel to już był najsrokszy, odpowiedziała mi tak sztywno dziołcha. Przedsajoniło badymantlu godowy, no tych stringa. Poszłeś też do tej drugiej izby. Szołek tak jakoś ich sztajf, no wiecie, ten sznurek mi się wrzynął, no wiecie, tam by ten szajtlik mi się wziął palcyskiem, tego chciał próbował zwekslować, w lozę sztramrań, a sam już zaś na ścianach jakieś landschafty, ćmawe puncle, muzyka choby we Lazarycie na porodowce, 6 sląg ze świetliczkową, łoblycką, madryny czy 2 prele w różowych laweryndach, knefle osepnięte, aż do pępka cyckich net na wierchu szłapy ci one mieli jezderku się długie, aż do samej ziemi na fresulkach fajnisty lippensztyt. Licka czystwe, parfiny tyści pewnikiem ze najlepszych sortów. Ludzie woniali i że no jak wydobniejszy parfinerii u Krzysztofkiewicza na naszej Krojce. Kozali mi się legnąć na ta zofa basiskiem do spodku i te ci 2 szwarniste dziołchy na poczty ciebie masierować. Genik, pleca, krzyże. Ludzie, przed samych tych śniechów mogę przyjść Łogowa, a ku temu jeszcze te parfiny. A te stringi na poczli mnie jeszcze bażyć, żnąć drymi we tych półżytkach. Ze pośrodku to mi się pes naciągli, a one kożą mi się jeszcze obrtnąć, obrócić na plecy. Nie, teraz nie mogę, godą tak po cichuśku. A
czemu nie? Musicie, nalewają i pilą te frele. Nie, bo mam taki, wiecie, taki krym, taki skurcz. A kaj, panoczku, to my przecież wymaskirujemy. Jest tylko siedział, za minutka obeltma się na plecy, godomłoście mnie. Doczku my, odpowiedziały zeletkim i raniem się obie brus. Zawarech ślepia sztram i napoczną jak się posztelować na taką spaśno handlera ze mojego warzywnioka w mizy handlu na krojce Blanc Sago, we Blumkołach i Oberribach. No i udało się, miałeś mazę. Obyrtnąłeś się na drugą zajta, ale ślepią przed mnie zebrzył i sztyc wystawią się poszteluje się ta Sago handlera we Blumkołach i Oberribach. I skorzy poszłeś jeszcze do inszej izby, ty szykowny, i tam wrazili cimę takiego srogiego szaflika, zaplim taki srogachny kragel, który mi zadekował wszystko, a rań wpuścili maraz, flaps. No, fajnie mi było tym flas bulką, klechtą się, gurglował, ciepły był ten maraz, coroski bardziej gorki, zachciało mi się słepać, wiecie, miałeś de gębie choby we starym trytku od cieślika, napocznułek brzeczeć, co by mi coś do picia przynieśli, bo nie szczymia, ale żaden się nie odzywał, zawrzesknąłek jeszcze bardziej i teraz po jakiejś chwilce przyszło ci taki wioch. Wrazili mi trichter do gęby, wloli ze 2 litry ciepłej wody i wtedy ludzie odezwali się te 3 piwa, co z korzy we szynku wysłepł. Ludzie, ale ci mi nabrazacie, słomyślołek, co miło na puknie przecan stojno flaps, tak się medykuje. Ulżułek sedny. A w tym czas ta skazówka manometra napoczęła dźwigać aż do czerwonej piski alarm we sąsiedniej izbie. Ludzie, wstrzymałeś się? Wajzerek leciał na dół. Łoros dżist, prask wycyckało ten cołki mara z tego szaflika i napoczło ci się szpluchtanie, a za tym i suszenie mnie. No i najgorzej było po tym suszeniu. Ludzie, te stringi ci mnie pieronem się stąpili. To była bolączka, już jak napoczną wrzeszczeć choby nojęty, ale ozebrzyli się dwierze do 3. izby. W losech rań, a tamci już była jeszcze jedna, też wizgierno frela. Zrobiła mi się gajba u sołeryceć, chociaż te stringi coroski bashi mierzli i ze zadku, i ze przodku też. Ja istno w tej 3. izbie, no i przodził opytowała mnie jakich okrywów używam na moja gęba. Wiecie, przeleciałeś tak we pamięci wszystkie i godą i że żadnego nie używam. No to razinku miarkuja, powiedziała ta Freda fałeśnie. Mit esry i pinkle fetowne, pory ściągnione, wypyrsk szmerflusów. Ona miała jeden taki ogórek, pokroła ci go obciepała tymi talarkoma cołków fresa i bez supa, ale jedna kostka, takie jączko, wiecie, że tego ogórka wlazło mi do kichola. Wczoraj to jakoś wysmarkach, ale chyba, że tam w tym kitolu ten ogórek, ta kostka się oparła, palcyckami nie mogę, bo mnie większe 2 dziołki dzierżyli za gracę i robili mi ten cołki manikir, wiecie, jaka to jest? Dmuchołek, forskołek, aż jakby puknął ten kączek ogórka, ale ku tymu ozwał się zaś alarm. Jedna dziołcha wtłukła mi nożyczki we palcycko. Słuchajcie, od tego czasu Blanc nie mam rod mizerii. Wiecie, tych ogórsów ze śmietaną, ze zan, wyjodą z driny ino ze teryny ta zana. Za pora dni deptą się tak po tych moich pniokach i trafiłeś tego mojego kamrata, który dał mi ten bilet do tego stopierońskiego spa. Witaj, Eugen, jak się czujesz po tym bezuchu w tym zalunie spa? Hopie, ja się czuję jak narodzony i do chwilka posebleconych tych wioseckich stringów. Wspominał Eugen z Pnioków.